mai hkai sha ai, hkang mu ai hpa nan n nga ai. Dai majaw, hkang mu na masha ni, mahkawn shabrang ni yawng hpe myu ai gawt kau dat, yawng hkra myu de sa mu. Myu kaw sa na hpaji shakut shangun, Yangon kaw nga ma hkang ma kachyi chyi sha law ai, English ga hte a hprak nga chye shaga, hka ya anhte Jinghpaw ma ni gaw, Imeja ngut ai wa English ga n chye shaga gaw, hkan nawng, Chyum jawng hkan na lung ai nawng nang hkan na MICT hkan na jawng ma ni, BTH ngut ai, Bachelor of Theology ngut ai, English ga n chye shaga kai nga, Master pyi n chye shaga naw nga, hpa majaw hka ja lam n nga, hpa majaw hka ja lam n nga tang, masha prat manu ngu n chye, hpa majaw sa wa re n chye, nkau e bungli n lu na Chyum jawng sa, Chyum jawng sa na gaw hpa n chye de hku magam bai wa gun sha taw nga ni, grai law a lam hpe mu mada hku re. Dai anhte ndai masha prat a manu, masha prat a manu ngu hpe chye yang, Karai Kasang tinang hpe gara hku yaw sha ai ngu hpe kaja chye ai. Dai ni Wunpawng myu sha ni gaw grai rai na, lamu ga lu ai. Lamu ga lu jang gaw, masha wa mayam gam yam mat ai. Bai na she, Wunpawng myu sha ni tung bing gaw sha ya masha naw n mu ai. Myen ni gaw grai gawt ai gaw, ya Wunpawng myu sha ni lam makau hkan e, kun ya mahkai daram re. Kadai mu, kiri gaw sha mu. Ga Myen ni gaw nang ngai galaw na, nang galaw na nga na she, jawm galaw mat wa. Dai hpa re ta gaw, Myen ni pyi Karai Kasang hpe n lu ai masha pyi naw gaw, masha prat a manu hpe chye ai majaw, Karai Kasang dai zawn e hpe shagrau shawt ai lam re ngu nna, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni ahkyak dik gaw masha manu re, Karai Kasang hpan tawn da ai ngu gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni kawng sa na matu hpan tawn da lam re. Ya nkau ma kachyi chyi law kaba wa ai ni, tanat hka chya taw, tanat hka gade matu chya ai, hku atoi, hku atoi nga, gade a matu re, Hkristu a matu n chye ai, hpa majaw shinggyim masha langai mi a manu, shinggyim masha langai mi gade manu dan ai ngu, n chye ring sa, naw hkrat sung nga na re. Dai ni Karai Kasang shinggyim masha ni hpe gade manu shadan ai ngu gaw, wudang ntsa gaw sat kau lu hkra, anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang lata la ai ngu na mung, n-gun jaw mayu re. Dai ni anhte ni gaw masha manu n chye ai sha, hpa baw tam a ta ngu shaloi, mungkan sutgan grai tam ai. Mungkan sutgan tam ai shaloi, manu dan hkra lu la ni, tang du hkra lu la ni ngu ai shaloi, lu la lam hpe n mu mada ai. Bai nan dai Marku laika daw kaba 8 daw ji 36 hpe anhte yawng hkra chyawm hti yu ga lai. Marku laika daw kaba 8 daw ji 36. Marku laika daw kaba 8 yaw, daw kaba 8, daw kaji gaw 36. Marku အခန်းကြီး 8 အငယ် 30 နဲ့မှ 6။ လူသည် ဤစစ်ကျော်နံကို အကြွင်းမဲ့အစိုးရ၍ မိမိအသက်ဝိညာဉ်ရှုံးလျှင် အဘယ်ကျေးဇူးရှိသနည်း။ Ndai gaw Jinghpaw hku masha gaw, da, ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang a asak sum mat yang gaw, da, shi a matu hpa akyu nga a ta? Ya se, ya dai ni gaw, anhte ni gaw, Karai Kasang hpe nambat langai n tawn da, hpa baw hpe tawn da ta ngu shaloi, mungkan hpe madu lu na matu, ja gumhpraw matu nambat langai tawn da wa shaloi, shi Hkristu hpe n lu ai marang e, gade sa wa la ta ngu ai shaloi, myit pyaw lam n lu ai. Hpang jahtum e shinggyim masha manu langai mi n chye ai marang e, gade sa wa la ta ngu ai shaloi, ndai Chyum daw a lachyum hpe anhte ni yu wa shaloi, ngarai de ging dan mat ai ni anhte tai wa sai. Ngarai a masha ni tai mat ai. Dai majaw, Chyum laika ndai gaw, law malawng a hkye hkrang la lam hkan e law shi rai timung, ndai prat a shinggyim masha langai prat a manu gaw mung anhte chye lang mai ai ngu na tsun mayu ai hku re. Hpa majaw nga yang, dai ni mungkan masha ni gaw Karai Kasang hpe nambat langai n tawn da ai, Karai Kasang hpan tawn da ai shaman chyeju hpe nambat langai tawn da ai majaw, lam yawng hkra yin mat wa ai, yawng hkra dam mat wa ai. Nang ning dam ai dai majaw, ya kashu kasha ni hpe anhte a tsawm n sharin sai yang, ngai kashu kasha ni tinang hte maren raw nhtang chyaw ai na ra ai. Kanu n ga hpye yang, sha n ga hpye ai. Kanu hpung chyaw chyaw yang, sha hpung kyaw kyaw ai. Kawa n ga hpye yang, sha n ga hpye ai. Ngu ai hpa ndai, anhte ni ndai generation ngu ai, galai shai ai lam n nga ai. Ndai anhte a new set ni, anhte ni gaw nnan n byin mat ai majaw, mahkra shut mat wa lam re. Dai majaw gaw, anhte nambat langai tam ai na hpaw ta ngu shaloi, anhte ni gaw, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33. Ndai hpe tam ai shaloi, ga de tai na ta ngu ai shaloi, anhte ni gaw sumsing a kasha ni tai wa sai. Sumsing a Ndai ni gaw, Mahte laika daw kaba 6 daw 33 hpe madung dan na, asak hkrung gade hte seng a ta ngu shaloi, Karai Kasang a amyu de seng ai. Marku laika daw kaba 8 daw kaji 36 hta anhte madung dan na, asak hkrung yang, mungkan ga hta lu su nga mu nga mai timung, myit simsa lam n lu ai hpang e, Karai Kasang hpe n lu ai marang gade sa ta ngu shaloi, ngarai a kasha Satan a kasha hte anhte seng mat ai ni tai ai. Dai majaw, ndai anhte masha prat a manu ngu ai hpe anhte chye na lu na matu gaw, ndai Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 30 tsun, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, grai yawng hkra hti u ga, Myen hku. နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့။ နောက်မှ ထိုအရာများကို နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့။ နောက်မှ ထိုအရာများကို ထပ်၍ ပေးတော်မူလတံ့။ Shawng nna le nga n tsun na ni? Hpang e nga tsun na ye, shawng e tsun na ye? Shawng nna le. Dai ni anhte ma hpu hpe shawng tam ai rai. ထိုအရာ. N re ni? Dai ni le shawng tam hpa re ta ngu shaloi, dai nlang, dai nlang wa hpu lawm ai rai. Ja sutgan, ja gumhpraw, matsing da majaw. Dai nlang ngu shaloi ja gumhpraw, sutgan, anum ala, yawng mungkan lam hpe tam ai, mungkan lam hpe tsawra yawng hkra hpe dai nlang ngu tsun ai re. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw, shi a mungdan e dinghpring ai hpe shawng tam ai wa hpe, Karai Kasang a hpa baw jaw na re, dai nlang shi hpang shi hkan ma chyalu rai sai. Dai majaw gaw masha a prat, manu n chye dingsa, masha langai wa hkrat sun na loi sha re ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni, masha manu langai n chye dingsa gaw, kani lu myung yu na, tsa lu myung lu na, ndai num gasui myung gasui na, na gasui myung gasui na, dai ni gaw masha manu hpe n chye, masha manu hpe Karai Kasang gade tsawra ngu hpe n chye majaw roi ai. Shinggyim masha langai mi gade manu dan ai n dan ai ngu gaw, pyi san n mai. Ya nkau mi tsun ai, Karai Kasang gaw kaning re wa re i da, Karai Kasang gaw kaning re masha re i, kaning re garai re i, n mu ga ai da, gade ram manu dan a hka da, Karai Kasang gade manu dan ai n dan ai ngu re n san shi yang, shinggyim masha langai mi hpe manu dan n dan shawng san ra, shinggyim masha langai mi manu gade dan n dan ngu gaw, dai shinggyim masha langai hpe dut kaw na tim, ndai mungkan dut kaw na tim, dai wa wenyi hpe mari la n lu. Gade ram manu dan a ta? Mungkan ding dut kaw na mari la timung, masha asak a hpe n lu mari la ai. Mawdaw hpe mari na manu dawdan mai ai. Mungkan ga hpe mari na matu ja gumhpraw nga, mung bungli wan leng mahkra hpe manu moi dawdan ai. Rai timung, masha wenyi hpe manu dawdan n lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw sha shingte hpe mungkan ga n jaw kau ai ni, jaw kau ai gaw hkra tsawra ai, shi a kasha langai sha nga ai hpe pyi jaw kau hkra tsawra ai ngu gaw, dai ni shinggyim masha ni gade manu dan ai ngu chye sai n re ai. Dai majaw masha prat a manu hpe anhte chye yang, yawng yawng gaw Karai Kasang a matu byin wa sai. Ya dai ni na Karai Kasang matu nambat langai nta nta wa shaloi mahkra hpang de, ya ndai dinghku nta na law lyang hpe gaw hpang kaw tawn da, oh, law lyang hpe gaw shawng kaw tawn, nga hpe gaw hpang kaw tawn da, law lyang hkawm ma ni? Hkawm ai e? N hkawm ai e? N hkawm ai e? Dai ni anhte shinggyim masha ni jahkrung hkum i, chyasi hkum i? Jahkrung, Karai Kasang man da jahkrung i, chyasi i? Chyasi, chyasi hkum wa me Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hpang kaw tawn da, sa hkrun lam e galu kaba wa ni? Masha manu chye a ni? N chye. Dai majaw gaw, anhte a Karai Kasang a man da anhte ni gaw galoi na si mat sa ta ngu shaloi, Adam yan Ewa prat kaw na shinggyim masha yawng gaw chyasi hkum gale mat sai. Chyasi hkum gale mat ai kaw nna, chyasi hkum hpe gaw jigrawng hkrit ai ni? Jigrawng hkrit ai, machyi hkrit ai ni? Gwi hkrit ai ni? Shan nga hkrit ai ni? Sharaw hkrit ai ni? N hkrit ai, dai majaw jigrawng hkrup yang jigrawng kawa, machyi mu yang machyi dung re ni, sharaw mu yang sharaw kawa, gwi mu yang gwi wa, hpa re hpa majaw ya, chyasi hkum re majaw re. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra ai, shi a asak hte galai nna, anhte hpe galai da sai re majaw, anhte ni manu dan ai masha tai wa. Dai majaw gaw, dai ni masha langai mi kau za mayu jang, sut su nga mu nga mai mayu jang, galu kaba mai mayu jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai. Ngai gade manu dan ai ngu hpe, tinang hkum tinang chye ra ai. Ya nkau mi tinang hkum tinang manu dan re n chye majaw, tsa lu mayung lu na, kani lu mayung lu na, shawa num gasui mayung gasui na, la gasui yang gasui na, gade a matu asak hkrung a ta ngu shaloi, dai Marku laika daw kaba 8 daw 39 mahta nna, dai gaw hte asak hkrung mat lu wa. Mungkan sutgan ja gumhpraw gade lu timung, dai na si maw ya sumsing mungdan mai gun wa ni, tsap kaw n mai gun wa ai. Masha langai mi ngu galoi si na n chye, Myen ga malai langai mi nga, hpa baw re ta ngu shaloi, masha langai mi asak hta, tsa le le makwi mi, kwi le le matsa mi, te tawn ai, dan nga tsun ai. Dai majaw gaw, dana mai si, hpawt de mai si, hpawt dana mai si. Dai majaw, si ai tarang gaw, ani sha re, ani sha lapran hta anhte law law su su ra, nga mu nga mai ra, kawng za ra, dai kawng za lu na matu gaw, masha prat manu hpe chye ra, masha prat manu shadan ya, Karai Kasang hte rau hkawm ra, Karai Kasang hpe lu ra, shaloi ya asak hkrung mai ai. Ndai Pyintin mungdan kaw na hpyen jaw bu kaba wa gaw, n yup n sha ai na hku rai nga, n yup n sha shi hkaw ning ram rai sa na, dai hku sha nga yang shi si sa na re dam jaw shi, wa, England mung de sa mat ai. England mung de sa na, ndai tsi du sara kaba Doctor Wilson kaw sa, "Kai, sara kaba e, ngai na tsi tsi ya rit," ngu tsun yang he, "Ta nang na na pyi ngai n chye yang, me ngai ga hku tsi ra na rai taw," ngu yang he, "Hkum shaga la, wan tsi ya law, ngai na na n chye ngai na hku tsi na rai ta," ngu jang, "Ngai mungkan ga ntsa si na hkrit jahtum re," ngu shaloi, Doctor Wilson gaw, ndai mungkan ntsa hta si ai tara hpe tsi ya lu ai sara langai mi mung n nga ai, rai timung, Yesu Hkristu nga ai re nga jang, Dai Pyintit mungdan na hpyen jaw bu gaw wa myi man n tsawm mat le. Kai, nang myi man n tsawm sare majaw wa si mat lu ngu jang he, myi man bai tsawm wa da. Shaloi jang he, Yesu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam tsun dan ai shani kaw na, ip pyaw sha mu, shi a Pyintit mungdan de wa na, hpyen ma ni hpe, dai lam wa sakse wa hkam da shaloi, shi hpyen ma ni yawng hkra galai shan mat na, manu dan ai masha, mi gaw 120 lawm ai shi hpyen ma ni, wa, ru marang ni lawm ai rai timung, masha a prat manu hpe chye mat wa shaloi, shi up hkang ai masha ni yawng hkra du kaba byin mat na, sut su nga mu nga mai Hkristan dinghku ni raw byin wa sai. Dai majaw, dai ni anhte masha a prat manu hpe chye yang, chyu sha anhte yawng Karai Kasang sali wunli dagraw ai masha byin tai ai. Dai ni a galoi n dagraw lu ai. Ya law law hkan yu maw yu, masha nkau mi manu n chye ai. Ara la wa hte shai dat na, ndai la wa hte hai dat na, ara wa tsaw ai ngu tsun na, ndai wa tsaw ai ngu tsun dat na. Gaw ya online tsa gaw ngai hpe langai tsun ai, shara, la kasha langai mi gaw da, sumtsaw langai hte sha tawn yang gaw, i mai na ta da. Langai sha tawn da yang gaw da, ngai myit dik lam lu tsun nga law shara ai da, nye prat grai sum dum ai law da law. Shi tsun yu gaw, sumtsaw langai hte sha byin n dik ai, num law law hte tawn da na i, dai zawn e, hpa majaw ngu shaloi, mungkan hpe myit marin ai, tinang hkum hpe gade manu dan ai ngu n chye ai. Dai majaw byin wa lam e, lawhpa myit marin rawng ai, lawhpa myit marin rawng wa gaw, lawhpa myit marin hte si na re nga na, ndai Shawlumon gaw ka da ai lam hpe mu mada ai, hpaji ni le ka lawm ai yaw. Dai majaw anhte ni gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hte anhte asak hkrung na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga yang, tinang hkum tinang manu dan ai chye mat wa ai. Salik lu na mung n kam mat ai. Hpa majaw ngu, masha prat gade manu dan ai, nye asak wenyi mungkan dut kaw na mari ra di n lu ai ngu hpe chye mat ai shani kaw na, n kaja hpa n kam galaw mat wa ai. Ngai mungkan ga ntsa awng dang ai masha byin tai ai ni, mungkan ga ntsa na ngai lu su wa tai ra, mungkan ga ntsa hta anyi ai ngawre masha na ni ngai lu su ra sai. Hpa majaw a ya, Hkristu anhte hpe tsawra ai majaw, shi a sai galai la shani kaw na ngai manu dan ai masha tai mat sai, manu dan ai amyu tai wa sai ngu hpe tsun mayu ai. Dai shaloi gaw Karai Kasang anhte hpe kaja nan chye lang ai ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai kashu kasha ni hpe galoi n kabai ai. Shi tsawra ai kashu kasha ni hpe shi galoi mung shaman ya nga ai, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Chyum laika law law hta rawng ai shaloi anhte ni hkaja na lam yu grai nga ai. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 21 hti yu ga. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 21. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 21. Yuda laika, o, hpang 3 de, htaw, Chyum laika hpang 3 shingran laika shawng gaw. Yuda ha re, Yuda re. Yuda laika daw kaba 1 ha nga yaw, daw kaji 2 nga, daw kaba 2 nga yaw. Htaw, hpang 3 de, hpang 3 de, shingran laika shawng gaw. ဗျာဒိတ်ကျမ်းရဲ့ ရှေ့ခန်း။ Mu ai ye. Yuda laika daw kaba 1 daw kaji 21. Chapter 1 yaw. Daw kaji 21. ဘုရားသခင်ကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၌ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ် စောင့်ရှောက်၍ ထာဝရအသက်ကို ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်၏ ကရုဏာတော်ကို မျှော်လင့်၍နေကြလော့။ Ndai gaw hpa tsun da da ngu shaloi, n htum n wai ai asak lu la hkra, anhte a Madu Yesu Hkristu a matsan dum ai lam hpe a la nga let, tinang dai Karai Kasang n kaw n woi ai myit hta nga nga mu. Ndai gaw yu shaloi, dai ni anhte gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a atsam hte anhte ni gaw kaja nan Karai Kasang sha tai wa lu re nna, Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe galoi mung tinang myit hta bang tawn da ra ai, ngu hpe mu mada ai. Dai majaw gaw, tsawra ai hpunau wa asak hkrun lam hta, dai ni Karai Kasang gaw tinang hpe ga shaga ai lam ni, Karai Kasang tinang hpe chyeju jaw mayu ai lam ni hpe tinang gaw galoi mung n mai malap nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Rai nna, anhte ni ndai Chyum laika law law gaw yu wa shaloi, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai lam hpe tsun da ai lam hpe mu mada ai. Karai Kasang gaw tsawra myit re ai ngu na tsun ai shaloi, Satan tsep kawp na ra ai, kachyi byin na ra ai. Satan n na ra dik htum gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai ngu ga si hpe n na ra dik htum rai sai. Dai ni nkau mi tsun ai, Satan n na ra dik ai ga si gara rai nga jang, hpa n chye tsun ai lam law law nga ai. Rai timung, Satan n na ra dik htum ai ga gaw hpa rai ta ngu shaloi, Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu ai ga si n na ra dik htum re ai. Chye na sai ye? Dai gaw, 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 8 hta rawng ai hku re ai. Tsawra myit n n rawng ai wa gaw da, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai da. Dai majaw gaw, 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 8 hta tsun da, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai, ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြစ်တော်မူ၏ nga tsun da re majaw gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai, tsawra myit re ai majaw, dai ni anhte kaw mung Karai Kasang kaw na tsawra myit anhte kaw nga wa ai. Shaloi Karai Kasang kaw rawng ai myit anhte kaw rawng wa ai. Dai majaw anhte ni ndai Karai Kasang a lam hpe anhte ni n chye n mai ai. Karai Kasang a lam hpe hkaja yang, anhte gaw kaja nan simsa ai amyu ni, galu kaba wa ai amyu ni tai wa na re, ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Bai na ndai anhte ja chyum laika law law hta yu ai shaloi, ga shaka dingsa, ga shaka ningnan ndai BC, AD e, ndai before Christ, ga shaka dingsa mahkra, Karai Kasang gaw Meshiya hpe mungkan ga de dat dat ya na lam hpe, ga shaka dingsa myihtoi law law kaw nna tsun da sai, ga shaka nan gaw Meshiya du sai sa, Meshiya du sa sai lam, hkye hkrang la ngu sai lam hpe ka da re. Yawng chyum laika ting a pawt hkri dun gaw Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu ai hpe madung dat na ka da ai, Israela amyu masha ni labau hte ka da ai lam re ai. Dai majaw gaw, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa, shinggyim masha langai mi Karai Kasang kaw na gade manu dan ai ngu chye wa shaloi, tinang hkum n kaja galoi n galaw ma wa, mai kaja sha galaw ma wa, anung shui yang n pyaw ai ni, pyaw dik ai num ni hte pyaw pyaw ai na mai yup sha hkawm ai, tsa mai lu hkawm ai, pyaw dik ai daram pyaw ai, mungkan lam hku yung gade pyaw ai ni, daram pyaw n nga sai gaw, tsa lu gade pyaw ai, kan ni lu gade pyaw ai, daram pyaw ai lam n nga sai. Rai timung, Karai Kasang hpe lu la wa shani gaw, dai lam hpe matsat mat sai. Karai Kasang gaw yubak hpe matsat ai, yubak hpe n dawng ai, rai timung, shinggyim masha hpe tsawra ai. Kadai timung, kanu kawa ni yawng hkra gaw tinang kasha hpe tsawra, a, na kasha grai n tsawm ai le, tit tit kaka san ai nga timung, a, nu sha grai tsawm ai, nu sha nga, kadai mung tinang kasha hpe n tsawra ni, tsawra zawn anhte hpan da Yehowa Karai Kasang gaw gade tsawra ai, ngu ai gaw, Roma laika daw kaba 8, Roma laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta mu lu ai. Shinggyim masha hpe tsawra ai majaw da, Karai Kasang gaw wudang ntsa ra si hkam ai kaw lu hkra, anhte shinggyim masha hpe dan dan leng leng sakse madun da sai. Dai gaw tsun da, dai majaw dai ni, Karai Kasang tinang hpe gade tsawra ai ngu gaw, mungkan ga na kanu yan kawa, kasha hpe gade tsawra ai ngu, tinang kanu kawa tai wa shani atsawm sha chye lu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang ngai hpe tsawra nga ai, ngu nna chye ai shani kaw nna, Madu Yesu Hkristu tinang hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham sai masha gaw, tinang a prat hpe manu n shadan ai n nga lu ma ai. Tinang gaw grai manu dan ai re ngu chye mat ai. Tinang gaw Karai Kasang sha re ngu chye mat ai. Dai shaloi kaw nna, Karai Kasang hte hkawm sa chye ai masha, shani shana chyu ai ga hti ai kyu hpyi, kanu kawa hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hte hkawm sa masha chye gaw, teng teng galu kaba wa asak hkrun lam hpe lu la ai, ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Dai n rai yang gaw, nang ngai yawng a asak hkrun lam, nang ngai yawng a pandung gaw hpa lachyum n pru mat na ra ai. Dai majaw anhte lachyum pru hkra asak hkrung na nga jang gaw, tinang a prat gade manu dan ai, ngu ai hpe anhte chye na nga mu. Grai ahkyak ai, tinang a prat manu gade dan ai ngu n chye jang, paw paw yaw nga na ra. Shaloi, paw paw yaw nga zawn asak hkrun lam hta galoi n galu kaba na ra. Dai majaw gaw, 1 Samuela laika hta tsun da gaw, madat mara gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan nang hkan sa gaw, sagu lasau dum hta grau nga ai, nga na tsun da re majaw, dai ni, anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ai rai yang, anhte gaw sagu lasau dum hta grau na re, tsun ai hku hkan nang hkan sa rai yang, hkungga shan hta grau na re. Dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang shaman ai. Karai Kasang a yaw shara lam hpe chye yang, ya na tsun ai, paw yaw n nga sai, asaw ale ngu n nga sai, manu dan hkra asak hkrung sai, manu dan hkra nga pra sai. Dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang n shaman yang, kadai hpe shaman na? Dai zawn re asak hkrun lam hpe Karai Kasang n chye lang yang, kadai chye lang na? Kawa prat hta matsan, kasha matsat hta matsan, kashu prat hta matsan ai, hpa majaw n kaja generation re dai wa. Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai amyu re. Chyum laika hta law tsun na hpa rai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe n dawng ai amyu galaw shut ai yubak mara gaw da, ban mali ban manga du hkra Karai Kasang dagam dara tawn da ya nga ai da. Karai Kasang hpe tsawra ai amyu teng yang, na nji woi ji wa ni, dagam dara hkrum tim dai ni de na kaw na, shaman chyeju lu ai amyu pyi ndai wa ai. Dai majaw dai ni anhte yawng masha manu ngu grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi lasa si ai amyu grai law a lu, lasa si ai amyu kasha lasa si ai. Hpa majaw, Karai Kasang tinang hpe gade tsawra ai ngu manu hpe n chye ai. Mungkan hta pyaw lung pyaw lang ai na nga ai. Dai majaw anhte ni gaw asak galu mayu jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra, Karai Kasang ga madat ra, su su nga mu nga mai ai majaw, tinang prat hpe tinang manu shadan ra, si ai tara ngu gaw a nye sha re, galoi re ngu n lu sa, hpawt de mai byin, dana mai byin ai. Dai majaw gaw, masha si tara ngu tinang galoi mu n chye ai, Karai Kasang langai sha anhte asak hpe jum tawn da ya re majaw gaw, anhte ni manu dan hkra asak hkrung nga na, Karai Kasang hte hkawm sa nga na, Karai Kasang tinang hpe gara hku yaw shara tawn da ai ngu hpe, tinang chye nga na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Htaw yingkyang gaw, wa shan tawk dut nga dingla langai ahpum asau san ai, kalang dat htam malap na si mat. Mauhpa rai mauhpa. Dana de apran sha let nga taw nga kasha ni hte, apyaw ai sha shamai ni galaw sha hpang shapawt, yubra na n rawt sai si mat sai. Shinggyim masha ngu te jin te ya gaw ni ni, tinang a hkye she gaw sha rai. Dai majaw dai ni anhte shinggyim masha manu chye wa sak galu ai. Tinang a shinggyim masha manu n chye wa hpa na sak dun re chye, ka ni lu nang gaw, manu dan na ni masha rai. Ya hpyen lu gaw sak galu ai ni, tsa lu galu ai ni, Karai Kasang n ra gaw sak hkawm ya sak galu ai ni, hpa majaw n galu rai, masha prat manu n chye, hpa majaw masha prat manu n chye rai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga la n nga, Karai Kasang hte n hkawm sa yawng hkra sak gadun ai, sak galu mayu jang, Karai Kasang hte hkawm sa u. Yubak naw galaw lai wa mung, asak galu tim chye yu n hkam la, dingla tim nyaw hkrai nyaw, hpa machyi re machyi na wa ra ai. Dai majaw pyaw pyaw wa mayu jang, asak sanit shi na hta de, kasha ni hpe pyi, tata, nu sumsing dan wa sai, tata, wa sumsing dan wa sai mai wa. Dai majaw sha, Rev. Doctor Paul Hkin Jai tsun ai, ha ha, ngai dai ni lup sam koi yang, ngai pyi saki mayu ai nga, hpa majaw nga yang, shi kasha ni hpe shaga kahkyin na da, kahkyin na na, Yawhan laika yut na lut hte, anu wa sai yawng na tata na wa mat ai da, gade pyaw ai. Dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Tinang galoi wa na mahkra Karai Kasang shi hpe ra hpung tsun dan na, အသစ်သော ဖွင့်ပြခြင်း New Revelation Karai Kasang gaw jaw da ngu sai. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang hte anhte da rai, ra hpung tsun dan na galoi mungga shaga ra ai. Relationship, Karai Kasang hte anhte galoi mung matut mahkai, kanawn mazum, myit daha ya nga jang Karai Kasang hte galoi mung chyeju jaw ai. Dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai amyu, asak galu mayu ai amyu, chyeju hkam la ai amyu gaw, tinang prat manu hpe chye wa hpe Karai Kasang lak lai na chyeju jaw ai. Na a prat hta n gyi kasha mi lu yang lu ga, nang Karai Kasang hpe n hkrit hkungga, Karai Kasang hpe n dawng jang, na a kasha ban mali lu hkra n gyi sat de paw na ra ai. Dai gaw teng hta teng na teng ai. Ya na kanu yan kawa hpe roi rip ai kasha, Karai Kasang hpe n dawng gaw, nang zawn e na kashu kasha ban mali manga dai zawn paw pru na ra ai. Teng sha, lagut amyu mu dai zawn paw pru na ra ai. Teng sha dai gaw Karai Kasang dagam ngu sai. Bukhawm laika daw kaba 23 daw ji 19 na, Karai Kasang matut na ga n tsun ai da. Tsun kau sai yang me ngai n shatup na nga na ni da. Dai majaw Karai Kasang tsun kau sai ga hpe shi n htang la ai. Anhte ni tsun ai hpa i, prat kau sai byin hpe galoi mayu ai. Dai hpa re, tengman na Karai Kasang galoi mung n masut ngu hpe tsun lu ai. Dai majaw dai ni na amyu ni n gawng dang timung, nang dai ni de na kaw na myit malai lu na Karai Kasang hte hkawm sa jang, nang chyeju n hkam la ai amyu, tsang shi n ngawng ai amyu rai tim, na a kashu kasha ni Karai Kasang chye lang na re. Aw, mawhpyi amyu, lam makau mai hta sha ai amyu, sasana sara ni, kabu gara shiga sa tsun dat ai, shaloi shi galai shai mat ai. Aw, mai hta sha ai masha langai mi shi galai shai mat na, grai na Karai Kasang hte htinglu htinglai na Karai Kasang hte hkawm sa ai masha hpang e kawng za mat ai. Htaw, kadi ram du ta ngu shaloi, lawban kaba byin mat ai mungdan na. Shi kashu kasha ni, wat! Mahta gawt ai ni gawt, bungli gawt ai gawt, mungdan up ni byin mat wa. Hpa majaw ta ngu, Karai Kasang kabu gara shiga hpe hkap la nna, ngai gade manu dan ai, ngu, tinang hkum hpe tinang chye wa, Karai Kasang ngai hpe gade tsawra ai ngu, mungkan ga de Karai Kasang sha hpe pyi dat kau ai gaw hkra, tsawra ai wa hpe Karai Kasang chye lang ai. Aw, Karai Kasang hpe mung n dawng tai n da ni lu ai wa, kasha a prat hta pa ju, kashu a prat hta gaw da htu liang, wa kashi a prat hta shi hta pyi mu htap sai. Dai majaw Karai Kasang hpe n dawng ai amyu hpe Karai Kasang ban mali manga du hkra, dingnye de gam tara jahkrum ai. Dai majaw gaw anhte prat a manu chye lu na matu hpan wa Karai Kasang chye wa ning jang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe hkye la ai Karai, dai ni na a asak hkrun lam hpe hkye la ai Karai hpe kamsham ai shani kaw na, tinang hkum hpe galoi papaw yaw nga sai, asaw ale de asak n hkrung sai, manu dan hkra asak hkrung sai, jawng sa tim pyi gaw Karai Kasang matu rai mat sai. Aw, dak su yin hpe hkrum jang Karai Kasang shaman ya ga lam hpe Karai Kasang tsawra yaw ai, ngun mat sai. Karai Kasang grai manu dan hkra anhte hpe tsawra ai. Ya dai ni anhte ni gaw, hpa baw prat du mat ta ngu shaloi, dai ni na mahkawn shabrang ni gaw, ai grai mauhpa e, moi na mahkawn ni grai pyaw ya gaw le, yo, yo, ye, ye, nga pyi n chye na ngai, dajan hkan na ka na nga mahkawn ni tsun. ငါမင်းကို ကြိုက်တယ် ခိုက်တယ် ငါဘဝပြန်ပါငယ် ငါယေရှုမင်းကို ချစ်တယ် ngut masai e. Hpa baw dai nga hkawn mahkawn hkawn ai rai pyi n chye. Dai majaw gaw dai ni, kadai mung, tinang a matu uza n mai jaw, kadai a matu uza jaw, Mahte laika daw kaba 6 daw ji 33, shi a mungdan e dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe htam jaw na ra ai. Dai majaw shawng shawng, hpa tim shawng, laika hpe nambat langai uza n jaw, Karai Kasang hpe nambat langai uza jaw, Karai Kasang e nga sanpoi hpyi na maw, ngai hpe shaman ya rit, nang hpe uza jaw ai. Ya nkaw Amerika htim jang kyu hpyi de, လုံးဝ shut ai. Karai Kasang hpe shi a mungdan e dinghpring lam hpe shawng tam shawng re ni, shaloi sak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte si ai hkum hkrang a shawng kaw tawn da yang hkawm sai, Karai Kasang u sawng na ra ai. Dai ni anhte ni gaw hpa baw tawn da sha hka pyam de bung ai, hpang gaw hka pyam pyam kaw na grai li sa ndai. O, hka rai wam hkawm, hkuntawng majang htu shaw na bai kahtam, bai bang gaw, wam hkawm, ra jang kashaw kahtam ai, dai hku n mai rai. Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, shawng kaw tawn da ra. Shaloi na a sak hkrun lam nau shawng tai ya shaloi, Karai Kasang na a prat, na a amyu, na a dinghku, na a mungdan hpe Karai Kasang nau shawng tai yang, lam dam na lam n nga. Shaloi, na a asak gaw kaja na manu dan ai masha langai mi a prat byin tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai kashu kasha ni hpe galoi n kabai. Dai majaw, dai ni anhte prat a, manu hpe chye ra, ndai prat hta manu hpe chye wa kaja nan hkungga mat ai, ngai moi lai sai 2006 ning hta ngai byi ya lu ai. Aging lu ai, kadi ram lu ai, Christmas shata re ai, aging lu, lam byin lu hkawm mat ai. Moto kanai tai kaw yawng ai wa, moto lam kaw wa hkawm hkawm. Tana nyim na ga bai sa pawn hprawng. Hpang shani de seng lang hpu, bup taw grai shakya, shabrang brang wa den shabrang kasha rai nga. Kalat da katai ni tai kau na, kuk naw yin hpawn na hkawm sa wa, ha, maning ya yen mu de kau la pyi, ya lu grai sang ya, jaw sai lu, grai ya, lakang byin lu lu ma de, wa hkawm hkawm na ai lu. Byi ya lu hku jang, ndaw hkring hkring pru mayu yaw, dana wa hkawm hkawm na bai yu mu wa, pa hkawm hkawm na bai lung wa. Shani mu timung, tinang hpe jahpoi na masha nga taw, dai shani kaw na byi ya lawng wa lu sai, tinang prat manu hpe chye mat ai. Ngai ndai zawn nna, byi ya lu asak hkrung nga jang, ndai byi ya lu ai tara gaw ngai hpe sagi nhkun de jahkat kaw na re ngu ai. Dai hku mu mada mat ai. Ndai sara kaba langai mi ga laika hta, hpa baw nga ta ngu shaloi ra, tinang mungkan ntsa hta n dawng dik ai amu magam bungli, tinang n ra dik ai amu magam bungli, tinang n tawt lai dik ai amu magam bungli hpe da nang n gawng dang jang da, dai a gung galaw nang hpe si ai nhkun de woi sa na da. Dai ni nkau mi gaw, ya hpyen tinang n dawng dik ai, dai hpe tinang n lu hpyet ai majaw, dai wa si ai nhkun de woi sa ai. Hkap la ai. Hkap la ai. Chyaru grai ra n rai ni, dai hpe nang hpyet na grai myit dai, nang n lu hpyet yang, dai chyaru dai ga woi sa na nang hpe si ai nhkun de n re ni? Dai majaw gaw, dai sara kaba tsun ai ga hpe grai hkap la ai. Dai majaw, dai ni anhte a gawng a lawt hkrum yang, akyu hpyi nga mu, Yesu n tsun ai ni? Tsun ai. Nkau mi gaw kyu n hpyi ra sai nga, dan e kawla hala chyum masa de hkan shajun ai doctrine shata mi rai nga ai. Chyum laika gaw anhte gaw rawng ai hku anhte hkan nang hkan sa nga ai. Akyu hpyi ra, ya nkau mi rai gaw, hpa baw re ta ngu shaloi Karai Kasang gaw, Karai Kasang e, nang ngai hpe mayak mahkak mahkum jahkrum law, agung alawng mahkum jahkrum law nga, dai wa dai hku akyu hpyi ai ga gaw, tsep gaw shut ai ga rai. Nang hpe agung alawng mung n jahkrum, mayak jahkak lam mung n jahkrum ya nang, galu kaba na lam n nga. Masha langai mi Karai Kasang gaw pung twi ai ngu nga ai. Pung twi ai shaloi ngu ya, anhte shanghkawp langai mi byin na matu, nhtu langai mi byin na matu, gaw labya langai mi byin na matu, hpa baw rai ra ai? Hpa baw rai ra ta? Pung twi ai n re ni? Pung twi ai ni? Dai yang gaw, nhtu langai byin na matu, shanghkawp langai byin na matu gaw, ngan n chyu ra ni? Chyu ra. Karai Kasang anhte hpe ju ang jang n chyu ra ni? Chyu ra. N re ni? Hka tsing ang jang tsing na, adup ang jang adup na. Shaloi shanghkawp n byin wa ni? Byin wa. Nhtu n byin wa ni? Byin wa ai. Yampu n byin wa ni? Byin wa ai. Dai pung twi hkam ra. Kyu hpyi na lam langai gaw, Karai Kasang e agung alawng hkrum yang lawt lu na chyeju jaw ya mi ga, mayak mahkak hkrum jang lawt lu na chyeju jaw ya mi, dai hta hpyi Karai Kasang teng teng nan jaw ai. Nang magam bungli, nang n dang ai amu Karai Kasang hpa tsun da ta? Gyi ba na lili gun hpai nye, ngai hpang de sa wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na, tinang n dang ai amu mahkra, Hkristu a ta hta kabai ap kau u. Nang n kabai ap ai, nang shakut nna naw asak hkrung ai yang, dai nang n dang ai nang, hpyet na nang, n kam masai ngu ai wa nang n lu galaw yang, hpang jahtum nang e si ai nhkun de woi sa na re. Dai majaw anhte ni, tinang nau shawng hpe Hkristu hpe galaw shangun yang, Karai Kasang gaja wa anhte hpe hkye la ai masha byin tai na re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni, asak hkrung ai masha yawng gaw, anhte masha prat manu hpe chye jang, anhte gara hku na lawt lu na lam mahkra mu mat na ra ai. Dai n rai jang, lawt lu na lam, pru wa na lam tsep gaw n nga ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai mashu masha ni hpe lam madun ya, Israela amyu masha ni, Egutu mung hta shaning 430 ning mayam yam ai. Anhte mung shanhte akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang e na ra ni? Na ya. Na ya majaw, Egutu mung kaw na Karai Kasang Hkanan mung de woi wa na shaloi lam n hpaw ya ni? Aw, nawng hkyang pang lai ni, n rap ya ni? Rap ra, zai bu jang n hkawm ra ni? Hkawm ra, ma na mung shaning gade ning jaw sha rai Karai Kasang, lamu na shaning 40 ning jahkrat ya. Dai zawn lam madun ai Karai Kasang dai ni nang hpe lam madun mayu nga ai. Nanhte lai sai ten ya asak 30 ning hkrung ai ni nga ai, asak 20 ning jan nga, 40 ning jan nga, 50 ning nga ai. Dai lai sai shi ning law law nang hpe Karai Kasang lam woi wa Karai Kasang, dai ni dai na nang hpe kabai kau na i? N kabai ai. Dai zawn dai hta grau nna awng dang na matu Karai Kasang nang hpe naw woi sa na matu yaw shalam nga ai. Dai majaw, dai ni anhte dai hpe chye na na matu, shinggyim masha langai mi a manu ahkaw ahkang hpe chye jang, Karai Kasang nang hpe manu shadan ai. Tinang hkum hpe pyi tinang manu n shadan yang, Karai Kasang manu shadan akyu rawng ai ni? Tinang hkum hpe pyi nang manu n shadan ai kawa gaw, kasha manu hpe hkyi ya ya taw nga, kasha gade tsawra tim? Manu mai shadan ai ni? Hkyi ya hpe gumhpraw sen latsa mai ap ai ni? Manu manu u, ban nang hpraw sen latsa su wa, hkyi ya hpe gwi shangun na ni? Kadai hpe shangun na rai? Myit su ai ma hpe n shangun na ni? Shangun ai dai ni kanu kawa ni kasha hpe n tsawra ai ni? Manu n shadan ai ni? Shadan ni, manu mai shadan ai ni? Dai zawn sha Karai Kasang nang hpe tsawra ai, nang hpe manu shadan ai. Rai timung, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga jang, nang hpe Karai Kasang mai kam ai ni? Manu mai shadan ai ni? Rai timung, manu n shadan ai ni? Shadan ai. Dai majaw nang galoi mung rai rai, ahkying maywi wa mai ai, Karai Kasang nang hpe woi hkrang galaw taw nga ai. Dai majaw dai ni anhte myit malai lu ai Karai Kasang hpang de ging wa na, tinang prat gade manu dan ai ngu hpe, shi na sa hkrung ra, ngai hpawt de mai si, hpawt de nye mai si, hpa de nye mai si wa. Dai majaw rai n si shi yang, nang Karai Kasang hte anhte ni galoi matut mahkai ra ai. Ya nang, ndai hku nga yawng yawng le le na, wam wam dam dam rai nga jang, na kasha prat ndai hku raw ai na ra ai. Ya jang na myit malai lu, ai, nye kasha ni kaw na, gawde wa mu ga hkum ngu na kasha, ai, nye kashu ni na gawde wa mu ga nga na ra ai. Dai majaw ya jang re, 2 Korinhtu laika daw kaba 6 daw kaji 2 na, hkye hkrang la ai nhtoi gaw da, ya e hpawt nyin de da. Kedi nya ka la gaw ya, jahku hkying hpyit de, dai hku tsun ai. Hkye hkrang la ai nhtoi gaw, dai ni a, dai na, na ai shaloi jang re. Ngai mi gaw ya, shata pru jang he myit malai lu hka lu hkam na shing n rai. Ngai mi gaw shata pru yang shaning htum yang tsa lu sai, chyaru n lu sai. Mai ai ni, taw shaning nan dung si mabang di na rai. N rai ni, ala langai gaw, tsun ai. Aw, num langai she re. Hpawt de gaw, da ngai hpawt de na chyum laika, man man hti sa na re, akyu ma man man hti sa na re, masha kaja galaw sa na re, nga na shi tsun ai. Hpawt de na nhtoi n du shi yang, shi si masai. Shi chyum laika lu hti sai ni? Kyu lu hpyi sai ni? Mai kaja bungli lu galaw dat sai ni? Hpawt de ngu ai nhtoi gaw anhte te cha ni? Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 2 da tsun da ai, hpa tsun da da. Hpawt de na nhtoi hpe anhte n chye re majaw, gumrawng gumdawng na n mai ai, hpa byin maw na, n chye ai. Hti yu kam yang, Ga Shagawp laika daw kaba 27. Mu sai ye. Mayan yawng hka sham si mu, Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 2. Ga Shagawp laika daw kaba 27. Daw kaji gaw, daw kaji 27, daw kaji 2 lam. Aw, daw kaji 1 re yaw. Daw kaji 1. နေ့ကို အမှီပြု၍ မဝါကြနှင့်။ တစ်ရက်အတွင်းတွင် အဘယ်သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်ကို မသိနိုင်။ Yu, hpawt de na matu anhte ni gaw n mai wa chyaw ai rai. Hpawt de, de na hpa byin maw na byin anhte n chye nga n tsun ai ni? Tsun ai dai majaw gaw, anhte myit malai lu ai nhtoi galoi rai, hpawt de i, de na i? Ya, hkye hkrang la nhtoi hpawt ni, hpawt de ni, de na i? Na a shaloi jang, n re ni? Hpawt de she chyum laika, hpawt ni she kyu hpyi na, hpawt ni she myit malai lu na, hpawt ni dung si maw yang na gade sa na rai. Ngai rai nsang gade sa na rai. N re ni? Dai majaw hkye hkrang la nhtoi gaw ya jang re ai da. Dai majaw gaw, dai hpe e kamsham wa manu, gade manu dan ai n chye wa ni? Tinang hkum hpe kam dut sha sai ni? Kani kam lu sai ni? La ni hpe mahkawn maga jaw sa na ni? Grai manu shadan sai ngai gaw, Karai Kasang hpan da ya langai mi matu, nu la ni ngu ngai Karai Kasang hpan da ya rum taw langai mi matu, asak hkrung sai. Mahkawn maga n dut sha sai hkum shan sai. Ya nkau mi dai hpe pyaw hpa lam shadu ning dai gaw, shanhte ginda lai dai gaw rai sa nu ga. Dai majaw anhte ni nu ngu gaw grai ahkyak ai. Tinang hkum hpe wenyi law law lu, wenyi a matu law law chyum laika lu hti ya wa, wenyi a matu kyu law law lu hpyi ya wa, asak hkrun lam hta myit pyaw lam lu, kabu gara lam lu, hpa de hpa baw galaw na ngu lam chye ma wa. Dai ni chyum laika n hti wa kyu hpyi lagawn sai. Kyu hpyi lagawn wa asak hkrun lam n hkrat sum a ni? Hkrat sum wa shinggyim masha manu a prat hpe chye a ni? N chye. Karai Kasang hpe tsawra wa wa chyum laika n hti mayu ni? Chyum laika hti mayu wa kyu n hpyi mayu ni? Kyu hpyi magang tinang a asak hkrun lam gade manu dan ngu chye wa magang de ni? Dai zawn re wa n kawng dang de sa na ra. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrun lam hta manu dan ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, Karai Kasang hte rau nga ai ni gaw manu dan dik htum rai sai. Dai wa asak hkrun lam Karai Kasang shagrau nan shagrau ai. Na prat hta ya n kawng dan hpawt ni awng dang na, ya na zawn na myit malai n lu ai sha, asak hkrung, chyum laika mung n hti, kyu n hpyi, Karai Kasang yaw shada lam hta mung, n hkan nang n hkan sa wa gaw, hpang jahtum ai yawn hkyeng, myit pri pru nna, jahtum ai wa na ra ai. Ha? Mungkan ga asak hkrung ai hpa lachyum re mace san kung mi le. Nye kasha wa shi nang lachyum pru wa sanu. Dai hku re, dai majaw gaw, anhte ni manu dan ai prat hpe lu la lu na matu gaw, hpan wa Karai Madu Yesu Hkristu nye a matu si hkam ngut sai. Dai majaw ya ngai hkrung nga ai asak gaw, Karai Kasang jaw ya asak sha rai sai. Dai majaw ngai Karai Kasang a matu sha asak hkrung na, Karai Kasang a matu sha nga pra sa na, ngu nna, dai zawn e na asak hkrung wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw chye lang ai. Dai zawn e wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw kawp maga ai. Dai zawn e wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang chyeju jaw ai. Karai Kasang dagam dara hkrum ai amyu hpe n kabai da ai. Nang tsawm dim tsawm dim tsawra ai. Nang laika chye dim chye dim tsawra ai. Nang tsa ya hkyi ya ya hpa tse hpa kawng maw lu maw sha dim Karai Kasang tsawra ai. Dai gaw ya jang kabai kau da na wa sanu. Ya jang n kabai kau da jang, hpawt de na nhtoi nang n mu lu ai, Dai re ai majaw, ya jang, hkaw de n re. Dai majaw, asak hkrung nga ten hta, Karai Kasang matu asak hkrung, gai, akyu hpyi ga, chyum laika hti ga wa ni ga, a sharawng shara galaw mu. Chyum laika hti ga law, akyu hpyi ga law, nga jang, kasing kasun lam dum rawng ai zawn zawn, o de sa ra zawn, bup lawng hkrut ra zawn zawn, laika hti ra zawn zawn, grai wa kyin la zawn e, hpung bai kahtawk chyai, Karai Kasang mu, anhte hpe dai zawn re, nang hkap kau na ra ai. A chyum laika hti ga law, nga jang, n rau ai, akyu hpyi ga law, n rau ai, Karai Kasang, nyi mi, Karai Kasang wa e, ngai hpe shaman chyeju jaw ya rit, ngai hpe akyu hpyi ya rit, nga jang, I am so busy to save you, I'm sorry, nang rau zawn ngai grau n rau ai, ya ngai u kaga ni akyu hpyi nga ma shan hpe naw shaman ya ra, zim zim nga na ra. Rau timung, n rau timung, Karai Kasang matu anhte n jaw ra ni ten? Jaw ra ai. E, nang Karai Kasang hpe n rau lam dum sa masu su, o, kaling kachyi nang a hkawm jang Karai Kasang nang hpe shingdu gyin kau na ra. Dai wa gaw, Karai Kasang manu hpe, Karai Kasang anhte hpe gade manu shan n chye ai majaw re. Dai majaw, Karai Kasang na ga madat na re yang, Karai Kasang ga nang madat ra. Nang Karai Kasang hpe gade manu shadan ai ngu chye ra. Shaloi, tinang grai manu shadan mat na ra. Sara kaba ni law law ga da laika hta ngai hti yu ai shaloi, kanu kawa tsawra myit atsawm sha lu la ai wa gaw da, teng teng asak hkrun lam hta ngwipyaw ai lam lu la ai, sadi dung ai madu jan madu wa ai tsa ma. Ndai kanu kawa tsawra ni hpe atsawm n lu la ai kashu kasha gaw masha sat ai, masha lu mai, masha jahten byin ai da. Dai majaw na America mungdan hta dinghku hka bram ai wa nta kaw na masha ni gaw law de masha sat ai ni byin wa ai da. Dai majaw Karai Kasang kaw na tsawra myit atsawm sha lu la wa, masha kaja n byin ai ni, masha manu byin ai. Dai majaw dai ni nang Karai Kasang kaw na tsawra myit atsawm lu la ra. Dai majaw kanu kawa ni ngu ni mung kashu kasha ni hpe tsawra myit atsawm jaw mu, atsawm n jaw yang na kashu kasha ni nang hpe pyi sat na ra, nang hpe pyi ga htan na ra, abyi abye na ra. Dai majaw tinang n chye jaw jang gwi gaw tinang kawa ngu dai sai. Kasha ni hpe kanu kawa tsawra myit atsawm jaw mu. Kashu kasha ni mung kanu kawa hpe atsawm hkungga mu, atsawm hkungga yang nang galaw hku na kasha nang hpe galaw na ra. Dai sha re prat dat manu ngu gaw, tinang kanu kawa hpe tsawra magang, hkungga magang, tinang kashu kasha lu ai jang mung, tinang kanu hpe galaw zawn, tinang kasha tinang hpe galaw na ra. Dai sha re, tinang galaw la yawng, tinang hpe galaw na ra, raw, nhtang jaw. Dai majaw, tinang asak hkrung lam hta, manu dan na matu Karai Kasang mungga hte asak hkrung ra. Karai Kasang hta mungga hta asak hkrung jang, yawng mayawng de lam anhte hta, Karai Kasang sali wunli dagraw ai ni, Karai Kasang sali wunli hkam la ai ni, byin tai na ra ai. Dai majaw anhte gaw, ndai masha manu, prat dat manu, dai chye yang, anhte n kaja yawng hkra galaw yawng hkra Hkristu a matu, Hkristu a matu, kasa Pawlu tsun ai hpa dung timung, Karai Kasang a matu, sha sha timung, Karai Kasang a matu. Namdung rawng tim pyi gaw, kyu n mai hpyi ni, chyum laika n mai yut ai ni, Karai Kasang hpe n mai myit dum ai ni, Karai Kasang hpe myit dum ra nna gaw, htai hta dung nna ten la na, kyu hpyi ya sha ten jaw re ni. N re, chyum laika hti kyu hpyi gaw myit de na mung mai galoi mung Karai Kasang na relationship mai nga ai. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang a yaw shada lam hpe chye na hkawng hkrang ra ai. Ya, hkying matsat htu sa re ai hkring wa saga, hpana hkan bai, matut ga tsun na grai naw nga, hpana de shi a san yu tsun na, ya ndai faith ယုံကြည်ခြင်း hte seng ai ni, ndai salvation hte seng ai ni, grai naw nga ai re majaw gaw, dana, na yi hkying hkup mi du sai majaw, ndau dan gaw saga, akyu hpyi la ga de i, dana anhte, Karai Kasang hpe mu chyeju dum ai hte, akyu hpyi Karai Kasang hpe hkrit hkungga yang, Karai Kasang gaja wa anhte hpe shimsa lam jaw na re.